Burya igihe badufata igihano mu Burundi, bari bazi ko Burundi duca dupfa, mugabo ntibazi ko Imana ica yugurura akandi karyango, baba ko badapfa. N'ubu hari umuntu aheruka kuvuga ngo ahaye amezi 6 Burundi ngo buzoba bwapfuye. Amubajije ati: "Kubera iki?" Abarundi twari dukwiye kuva mu buryarya, tukabivuga kuri ico washika canke ukakivuga ataburyarya burimo, ataburyarya burimo. Mugabo mumenye mubi ibyajya bitari byagenwe, Urundi n'igihugu cahezanye kandi ntibizosubira inyuma. Imana yaramaze kucifatira mu ntoki, yaracifatiye, ni igihugu c'Imana, kandi ibimenyetso ni vyinshi, biranaboneka, biranaboneka kabisa, uravye ivyifuzo vy'abantu bamwe bamwe. Malengo Business niyo mizero y'Abarundi bose bakeneye kugura ibikoresho byose bikoresha umuyaga nkuba. Wifuza ama ordinateur, ama écran plat, ama television agezweho n'ibindi nk'amakinga, projecteur, ama baffle, ama tapis, eka n'ibindi mwokenera byose mu buzima bwanyu busanzwe bwa misi yose. Cyangwa mukeneye umufundi yabibinuje iyo wakorera ivyononekaye muhira iwanyu, byose twakure kuri 68 60 20 96, tuba tubikire. Malengo Business niwo muco wizewe ku Barundi bose. Arabasiguriye, ndababwira nti CNDD-FDD umusanzwe ntigira umuntu azoza aravuga amajambo menshi. CNDD-FDD ni iy'Abarundi bose, ni iy'Abarundi bose, kuko igaragara n'imigambi yose ni iy'Abarundi. Ariko umuntu yantwenze umunsi umwe avuga ati: "Abarundi turagoye," ngo uza wumva ngo umusoda ngo canke umucamanza ngo jewe ngo kirazira kuba umunywanyi w'umugambwe, ngo par conséquent ngo urumva aca tubaza ngo none ngo imigabo n'imigambi muri kumushyira mu ngiro muri kiriya gisoda canke haba mu bucamanza, imigabo n'imigambi muri kumushyira mu ngiro muyikura he? Siyasa. Umukuru w'igihugu cyangwa umukuru w'igihugu si magistrat suprême, si commandant suprême. Ibyo akora byose si politike y'umugabo. Urumva ucureka kubishyira mu ngiro rero ko ari politike y'umugabo, ucureka kubishyira mu ngiro, ubwo bwose n'ubucucu. Burya mwegeje amatora, ubutsinze nasiga kuri ko ari uwa CNDD-FDD, n'uwo Abarundi bose, kuko ariko nyine imigambi ijyana Abarundi ku iterambere. Niho hantu tujujukira, ntitumenye ko turi mu isezerano ry'Imana, ntitumenye ko Imana ariyo commandant suprême. Ibyo turiko turagendamo byose, inzira tugendamo, Imana niyo idukomanda. Nicyo gituma iyo binaniranye byose, uzobona Imana hari umurango, umuryango yuguruye utari uzi ko bishoboka. Burya igihe badufata igihano mu Burundi, bari bazi ko Burundi duca dupfa, mugabo ntibazi ko Imana ica yugurura akandi karyango, baba ko badapfa. N'ubu hari umuntu aheruka kuvuga ngo ahaye amezi 6 Burundi ngo buzoba bwapfuye. Amubajije ati: "Kubera iki?" Ngo atamfashanyo iva hanze ngo nta gihugu ca Afurika gishobora kubaho. Ngo none ko Burundi atamfashanyo rero bukironka, ngo birakwiye kugira butembagare, ngo vyangombwa birakwiye, ibirungo vyakwiye. Yaba igiti bogeze uko bagira nticokuze, kuko abo baji ni benshi. Uravye abaturira amakara, ukaraba ababaji, nta giti cokuze. Igiti kirakurira mu babaji, isumeno, umucanwa uri ngaho. Ntushobora rero gucira imizi kuzimu ihanga, na cyane cyane ihanga ry'Imana. Ihanga ry'Imana ntushobora kuyicira imizi kuzimu, ahubwo uba witeye kumaramara cyane, uba witeye kumaramara cyane, kuko Imana ntuzi inzira izocamwo. Jewe kubera ndemera Imana cyane biteye ubwoba, jewe namambwira abantu abibuka igihe twagiraga iki gikomeye cyane i Bujumbura, hari muri 2016, 2016 cyari 17, hagira habe inama mpuzamakungu mu Busuwisi, Geneve, bagira bafatira ingingo Burundi. Duca tugira imyerekano, Abarundi bose, intara zose, twaruhukiye kuri cercle hippique, muravyibuka. Ndibuka ijambo navuze nti: "Mureke, ntisiga yejo bazohura bose." Nimugabo bazovana bavuga indimi nyinshi, nta n'umwe azovuga rumwe ku kibazo c'Uburundi. Bavuyeyo byarabananiye kuvuga ego, birabananira kuvuga na oya, bataha uko nyene. Turavuga nabonye ya Mana je ndiko ndavuga, ndavuga ni Mungu yuko ntushobora kurenganywa uri hanga ryemera Imana. Imana yemera ntibikunda. Arafata Bibiliya nkavuga nti ngira ni iki gituma Uburundi budateye imbere? Kubera iki ba sokuru bo bari bateye imbere? Kubera iki bakora amasuka, bakora imyambi, bakora imiheto, bagakora impuzu, ibikoresho byose dukeneye, imihoro, ingangura, impindu, imbugita, byose tukabikora tukabyicurira mu butare, mugo ubu ntibikunde? Inyishu nayitoye: kubera iki Adamu na Eva bari ahantu heza, mugabo uruhiro ntibanezererwe ibyo vyamwa umwanya muremure? Shetani iba yinjiye, kandi shetani iminsi yose yinjiye, icya mbere ikora no guteranya abantu. Nka twebwe shetani umunsi yinjira kwabaye guteranya Abarundi kugira ntibasubire kugira umugambi n'umwe. Muri igicu c'ikibabere yigize agapina bahambaye cyane, Imana ikibabwira iti: "Abantu rero kugira tubahumuze ntibyoroshe, reka tubayoberanye indimi." Byabaye bihetse, usabye itafari bagaca baguha umusenyi, wasaba umusenyi bakaguha amazi, inzu ntibasubiye kubaka. Shetani yinjiye iminsi yose iteranya abantu n'abandi. Adamu na Eva baca basubiranamo. Twebwe natwe narasomye, kandi rero igitwengeje jewe usanga ndiko ndasoma ahantu nasoma muga nkaca mbona bibaye bishasha. Imana iyo ishaka kukwereka ijambo ryayo uzobona ari bishasha kandi wari warabisomye. Nasanze ahantu bene Isirayeli bararwanye n'Abafilisitiya, barabomora, barabanesha. Abafilisitiya hanyuma umunsi umwe barivyukiranya, kuko Imana yari yavuze iti: "Jewe mumpevye nzobereka ingene bigenda." Bahevye Imana, iminsi yose baca banesha. Hanyuma Abafilisitiya igihano bahaye bene Isirayeli, bavuze bati: "Kuva ubu ntimuzosubira gucura ikintu na kimwe, ntimuzocura inkota, ntimuzocura amacumu. Ubu kuva ubu rero tugiye kubaburagiza, kuko mubicuze muca mutunesha." Byanditse muri Bibiri. Sasa iwacu Abarundi barwanye n'Abadage imyaka 7, Abarundi bakoresha imyambi, imiheto, amacumu. Abadage badutsinze, icambere batubujije gusubira gucura, kuko nibo baducura vya bigwanisho, tugaca tubatera tukabanesha. Bacavuga bati: "Kuva ubu nta muntu azosubira gucura." None abacuzi bagiye barabamaze, barabica bose, imiryango yose yari y'abacuzi, kugira ntihagire uzosubira gucura imyambi n'amacumu. Kuva uwo munsi babiribagiwe, n'uno munsi uzosanga n'abadogiteri anjoro batazi ubutare bw'icuma, nabo baburaba mu maso ntibabubone. Shetani yamaze kwinjira. Hanyuma baca baraduteranya, dusubiranamo, turicana. Imana nabo tuba muzi yuko icyaha cya mbere Imana itagira ikigurwa n'amaraso, icyaha cy'amaraso. Mwava muca mubaza muti: "None kubera iki Dawudi yabaye umwizigirwa ku Mana kandi yararashe rwose?" Imana yo nyene uguhora nuko Imana, nicyo gituma iyo mwamenje Imana yavuga iti: "Nzobazana kwihanga rizobahonya mwese." Igaca irondera abantu abakomeye bakaza bakabahonya. Kandi Imana iravuga uti: "Uko mwana w'umwe igakwambika ipete rya generale." Kubera iki? Abantu bigize akamaruganda banesheje, babanesheje. Muribuka muri Bibiliya ubusambanyi bwabaye muri bene Isirayeli, gushikaho baja gusambanira imbere y'ihema ry'Imana, cyangwa baza baja gusambanira imbere y'isengero. Imana irashabura itikiranya bamare, haca havamwo umwe, umugabo n'umugore bariko barasambana, caragenda arabatobekeranya bose, arabazibura bose, arabatobekeranya, barapfa. Bapfuye, Imana ikivuga ngo: "Ishavu nari mfise ubu riraheze." Mugabo yabanje no kuvuga ati: "Umwe wese yice mwene wabo, umwe wese yice mwene wabo." Baricana. Ubu rero ko mwicana, ngo umwe wese yishe mwene wabo, ngo ishavu riraheze. Ni iki babwira yuko Abarundi ubwicanyi bwabaye kwicana, atari ishavu ry'Imana ryavuze ikintu mwicana? Hanyuma Imana ikavuga iti: "Ndazi ingene nzobarokora." Imana yatugize isupu, ikiradukiza, duca tuvunduruka mu rusyo, twese turi ifu, ya magufa n'amaraso n'inyama byose byavanganye, duca tuvundurukayo mu ngasiro, twitwa Abarundi. Uno munsi twitwa Abarundi. None muramaze kubibona ko ariho Imana yacitanga guhezaga Burundi. So twese twumvikanye kw'ibwirizwa shingiro, tukavuga tuti: "Imana kuva ubu twese Abarundi, Imana niyo dushyize imbere yacu." Imyenda ari make mire aha muriko muraraba iyo mirima. Je ni bwa mbere kuva mbaho nabonye ibigori bisa na turi. Amababi y'ibigori ugasanga turi gusakubu, birasa cyane cyane aho i Ngozi hoho. Hari ikigori. Imana iyo mwabaye n'ikihezagira, Imana ntiyihanganira amaraso. Ndabibabwire, ndabibasubiriremo: ubwicanyi bwabaye mu Burundi bwaratumye Uburundi buba ibivume, turaja mu kamaramare. Kubera iki? Turabicanyi. Hajya hose twari twahevye Imana. Mwibuke Kayini yishe Abeli, Imana ikabaza ngo: "Abeli ari?" Ngo: "Cene cyo tumubwire wiwe." Ngo: "Nagira ndakubwire, amaraso ya mwene nyoko iyo ariko araborogera mu kuzimu nayumvise." Imana iraka akarenganyo: "Numvise amaborogo y'ihanga ryanje aho ryashikiriye mu ijuru, none namanutse nje kubakiza." Uzumenye kuri kuracura bufuni na buhora bene gihugu, Imana iraribona kandi ntibyihanganira. Ingene duta isezerano, ingene uru rugendo turimo rugabanuka, nuko nyene mubimenye muriko murabikora, umenga ni umufinyi, umenga nta ngorane. Mugabo mwibuke ko Imana twayihaye ikibazo ca mbere. Dutegereza kumenya yuko tuko chini ya miguu yake. Abibuka mu gitondo ngo babwire Imana bakishikamo ni bangahe? Imana mu gatondo ivyutsi ca mbere uhera ko uvuga uti: "Shikamo Baba." Nari gace kuvuga iti: "Marahaba." Shikamo, niko chini ya miguu yako. Ati nibibuko nyine. Twebwe rero kenshi turibagira ko Imana ari hejuru yacu, tukabikora twibaza ngo ntitubona. Mugabo guhana kw'Imana kurafise umunsi wako, irafise umunsi. Mugabo nagira ngo nabwire ko hakiraberagana bakeya, Imana iracafise ikigongwe, kuko muribuka na Sodoma na Gomora yarabarindiriye gushika ivuga iti: "Nta kibi nokora ntabwiye umukunzi wanje Burahimu." Ati: "Burayi, jengira nje kubamara bananiranye kabisa." Burahimu ati: "None urafata ujyaniranye intungane n'abamwenje gusa?" Ngo ninasanga hariyo n'intungane, ataho sinojaniranya kamere. None no mu Burundi nagira nababwire, Imana hajya niyo bitaraza gukubita ikofe, nuko hakiriho intungane, intungane. Haleluya! Aha ni soko itagira ibirungo, haracari haberanda. Iribaza ko n'abandi bazokira ejo. Muribuka hamwe wa mugani, umuntu yagira aca uruzabibu ko rutama, umusukuru wiwe ati: "None ntiworindira? Erega kumbure hari naho mu mwaka uza ngo kwama." Aca arapasiyana. N'Imana irabona amaborogo y'aberanda bacumva isezerano, bari ngaha basenga, gaca mugira iti: "Reka mbanze ndindire, hari aho ejo bokizwa." Muribuka no mu ijambo ry'Imana, igihe Imana yabwira Burahimu yuko izohaha abuzukuruza b'abuzukuru biwe, naho nyene yavuze ngo kuko icaha c'Abemori kitararenga urugero. Urumva, Imana yararindiriye imyaka irenga 400, ibarindiriye irabe ko bokira, ntize ibatware ico gihugu. Nimwiyumvire aho Aburahamu Imana ivuga iti: "Oya, si nguno munsi, kuko icaha ntikirashika seye, ntiragera. Mugabo baza murindire, kuko icaha cabo ntikiraba neza rugero." Imana irafise patience. Uno munsi rero mwebwe Abarundi mwamaze kwishikana imbere y'Imana, abasenga mukomeze igisabisho, hanyuma mukwege n'abandi bumve ko bari mu isezerano. Izi ngeso mbi tuzihebe, tuzihebe kabisa, tuzihebe. Imana hari ibyo yawe konona itunga rusange, iravyanga kabisa. Hakani bamwicishije amabuye kubera yonona. Si wenyine, muzoza murabona abantu bose bagiye baranyonora. Umu escroc wenyine, mbega yitwa muki? Umwe yabesha ngo yagurishije itongo ni Ananiya, yaragurishije ntiyazana, kandi abandi bazana bagasangirira hamwe. Ati sha, ati bagurishije ngo ni akazi kawe, ngo ubunyene shaho ngo hari ikintu kimwe kigira kimwe. Ubwo nyene baramwishe kubera escroquerie gusa, yase kuzana. None umu fraudeur yakakuzana ikori nawe gute? Uwigurishije itongo ryiwe gusa ntiyazanye ngo basangire, Imana ikivuga iti uwo ni wo gupfa. None uwaje gutanga ikori nawe ari bitegereza wewe koma umugore we waza, ariko ngo bagurishije ngo rero yongere ngo n'ukuri ngo nayo nyene ngwihe, urazi ko agafuni kavuye guhamba umugabo wawe n'ubu kakiri ngaho hakurindiriye, nawe nyene acarapfa kubera batazanye ngo basangire gusa. Nimwumvire uwivye nawe, si nka bino mpora mvuga, abantu babesha mu ngoro y'Imana. None umuntu abesha mu ngoro y'Imana n'uwubesha inyuma y'ingoro y'Imana, ninde akwiye guhanwa ubwa mbere? Hariho abantu bafitana n'Imana batayizi. Imana rero ngaha yoyo iri patient, kandi irabona ko hariho Abarundi b'umutima benshi, benshi, benshi cyane. Jewe mparangira ibiharuro ngasuzuma Abarundi bariko baratwononera urwo rugendo, ntibashika 100. Abariko baratwononera urwo rugendo, none abantu miliyoni 12 bonanirwa guhanura miliyoni 100? Ntibonanirwa nabo nyene. Igihe twababeraga twese turi miliyoni 12, tukaza turavuma umuntu avyononye, nawe nyene azokira. Nico gituma Imana ikiri patient, iraturindiriye. Ikintu jewe nifuza nuko mwese mw'abantu b'Imana, abantu cane cane mwebwe murenze imyaka 50, nagomba basabe mureke muranavyihebe. Imana iriho, Imana iriho. Nimukontorore ingene mwari mumeze mu gihe ca 97, igihe ca 98, mwumva ingene mwari mumeze mu 2000. None munsi harageze ko muba ivyihebe, mwihebure, mwambara amakositimu. Je nariravye, hariho agafoto rero nabonye rero aho nari umusirimu akomeye, kandi n'umukuru w'inama nshingamateka twari kumwe kandari iyo foto. Uzobona ifoto turi kumwe na ba Mandela. Ifoto yose iranyereka Mandela niba yaduciriye urubanza akavyananiranye, niba yaruciye aravuga ati: "Abarundi rero mwenda bazi." None mbwira ingene uno munsi duca tuba ivyihebe, tukihebura nk'imyaka tujanye tutariye kandi duhaze, twariye. Kandi kibabaje, usanga umuntu ari kuri Heineken, kubona Heineken kuko 18,000, ugasanga abantu bayiteramiye ko baborewe, icupa rimwe 18,000, agaca kugira ngo ubukene tuzovamo. Ariko ubu bukene gahemwe mugana aranezerewe, nibereye ahantu hariya cocoroni hamwe baba bita abanyarucari, nza numva batanguye kumbwira ntibu ni sawa, ngo muta ngo umukene ni kinebwe gusa, ngo ntagire uzokuririra, ngo umukene ngo azoba ari kinebwe. Hanyuma ndabaza nti: "Umunwa warose?" Ngo yego. N'umufuko nawo? Bagahimanga, bakavuga bapfunze umunwa. Ntibwira ko umufuko ufise cyangwa udafise, bakavuga bapfunze umunwa. Ntibiyeri biriho? Ngo reka gutama, ngo biyeri twabibutse. Ni none babibaha ku buntu? Ko udafise amahera, uri kuririra ivyo biyeri kubera iki kandi ubinywa ku mahera? Ngo singira namba, umuntu urapfunze. Muga agaca ambwira ngo jewe ngo mikiyeri gusa, ntumbwirire ngo jewe mikiyeri gusa. Kubera iki? Turi nasanze ihanga ryabaye mu magume. Rikagomba kugira ngo rikire, ribabanza kuba indyarya, kuko na bene Israheli ko byabaye, barabaye indyarya, barara biyorobetse, bakaba intumva. Bari intumva abantu batayisomera intagondwa. None natwe turaririmba haleluya, amen, haleluya, amen, naho turyarya kandi umutima twaraboze. Mukuru w'igihugu, turadukunda rwose, ndenganye utungo nabwo buboneka byamunaniye, kandi ageze kumbwira ngo turadukunda rwose. Janye na Yezu we yaciye ababwira ngo ndabizi ko mutazanye ahubwo barigejeje Yezu, bamusanga aho yagiye yarayabahaye imikate ngo nuko bahashitse kugira baronke akajambo ko bashika umuvumvyi ni sawa, abaza gusa bagaca bakitaha nabo barashitse kwa Yezu ngo nuko bahashitse, ngo hashitse ryari? Atoya, tudazi ko mutaje kubera ukunkunda, muje twarabahaye imikate cyo mukarya mugahaha. Ibyaja barabyaje. Abarundi twari dukwiye kuva mu buryarya, tukabivuga kuri icyo waje ukacana, ukakivuga ataburyarya burimo, ataburyarya burimo. Mugabe mumenye mubi ibyajya butari byageze urundi igihugu cyahezanye, kandi ntibizosubira inyuma. Imana yaramaze kucyifatira mu ntoki, yaracifatiye, ni igihugu cy'Imana, kandi ibimenyetso ni byinshi, biranaboneka, biranaboneka kabisa. Uravye ivyifuzo by'abantu bamwe bamwe, Uburundi buba bwaratembagaye, mugabo ubwo buhagaze. None rero turanahiriwe ko dufise kazoza, urwaruka rwacu kabisa n'urwaruka ruhabona, ubona ko rubona kazoza. Twari dukwiye kwishima kuko turafise inkoni twishimikiza. Abantu barenze imyaka 50, nimwishime, mwumve ko muri fiers, mureke kuba abantu b'ivyirambe, abantu bihebuye, mubone ko mufise inkoni mwishimikiza inyuma yanyu. Je ndaraba abana b'iwanje, nkabona yuko je mfise abana nishimikiza, je nzobaho, ntaco nzoba, kuko urwaruka ruriko rurahabona, rurahabona cyane. Kubona mu rwaruka ata migambi ikirimo, ata madini akirimo, ugasanga bose bari kumwe, bose bari ku kivi. Abamama basanga ubu bose, abo mu madini, abo mu migambwe, bari kumwe bose. Hariho akazingi bagira aho usanze ari abamama nka 15, usangamwo abagabo babiri canke mbere bikaba kwa babiri. Abagabo nabo tutarababona ku kazingi. Emwe, muri comptoir muragira umuzingi kabisa, comptoir y'urwagwa, emwe muragira umuzingi kabisa iyo ruhiye. Abamama mu gatondo ka kare, imbere ko bajya ku kivi, usanga bari ku kazingi. Naje nca nkotiza kugira nanje mbere naje bagira umwanya, sinze mpombe, kuko hajya nibakira nanje bazongiza. Abantu barenze imyaka 50, ndabasavye iki gikorane gihere, igikorane kizogihere twasabye Umutima Mweranda, kandi tugume dusaba Umutima Mweranda. Reka ujya mutima n'ujya nyene ujya gusa yasabye, ubu turagenda, Imana yaduwe yamuzanye. Hariho ururimi ruva ngo manuka Mutima Mweranda, manuka, manuka Mutima Mweranda, manuka umanuke. Akoza murakaririmbaho muri manuka, aze muri twebwe twese, tugire ujya mutima, tugire twese twumve yuko natwe dushobora gukora nka Musa, dushobora gukora nka Musa. Musa hari ibyigwa bibiri yize bikomeye: icigwa cyo kurwanya akarengane, be n'icigwa cyo kumenya kuragira. Kurwanya akarengane ni gute? Ngo soma aha, kandi mwasomye ntacyo muza kubona ko umuntu wese amubwiriza. Mugabo uriko urasoma, aho wasomye handitse ngo turebe umuntu tumwishushanyeko, hanyuma duce tumuha kugaba ibiri ku isi byose, ibinyogomba ibi. Imana ikiramuha isi ngo uyigabe, ngo iramuhezagira ngo agabe isi. Ni ukuvuga umuntu wese n'umubwiriza, ni umubwiriza, kuko Umwana aguha kugaba ibiri ku isi byose. Niba wowe uhagaze aha, Ibigukikije byose niwubigaba, niwubigaba. Menya ko nayo none ko umugabo nasanze yicaye kwiyarara, uwo muntu arazi ko agaba mu Nyakabiga hari n'agatelefone nyene ameze neza, yicaye kwiyarara. Yaje abwira maire de la ville, maire de la ville: "Genda mu Ngagara hano mu Nyakabiga hanahana ntibijya bigabo biri hajya bijya yarara." Bati: "Ugende ujanye bene bace bariyora ubu nyene." Mwese mwese aho muri, ntushobora kuba indongozi y'abandi utazi kubaza kugaba ibi biri autour de toi. Umaze kumva yuko uru urumva nanone ndamwita indongozi, kuko nazo nyine indongozi, nazo nyine narazize nganzora mu mwanya wo kubibigisha. Indongozi ari indongozi mboneza n'indongozi. Umumanaja ni indongozi mugasi mboneza. Manager afise psychologie nk'iy'umuyaga, management. Muga indongozi irabona ibiri inyuma y'ikibambazi hajya. Indongozi irabona ibizoba muri saison C. Indongozi nk'ubu yamaze gutegura saison C. Indongozi mboneza. Mugabo ntushobora no gutwara ihanga utari indongozi mboneza, ntushobora kubabura amatara utari indongozi mboneza. Mugabo urashobora kuba uri manager, ukaba DG manager, kuko hariho abandi babona finalité y'iyo entreprise yija, uwuyibona ni muri leader. Mugabo hariho uwundi aguma gusa agera ivyo nyene inabuja umuyaya, agenda amuha amata muri biberon, ati: "Isaha izi uze guca wose umwana, isaha izi ngiri ivyamwa uza guca umusonera, ugiye gutya na gutya uca umugaburira." Mugabo ndakubwire, abihejeje hakiri kare, umwana iyo afise akayabaga agaca wimara, hanyuma agaca arira, umuyaya ntaca akora, aguma amuraba gutya gusa, arindiriye inabuja kwaza leader, arindiriye inabuja indongozi mboneza kwaza wewe azi ibikurikira. Umwana ashushe, umuyaya aca telefona: "None umwana ndamubwire gute? Arashushe." Uyaba umumanaje arazi ubwenge, uwo muyaya yaca avuga ati: "Umwana arashushe, reka aje ngire uku." Urya rero ukazobona umuyaya usiga muhira, ukamenya uti umwana nahagira ibibazo byararaba. Urya uca umenya ko ari imboneza, ashobora kubona kure. Urya rero turafise ababwiriza, ubwiriza aho uri hose, hakaba abamanaja twavuga indongozi, hakaba n'indongozi mboneza rero ashobora kubona ibintu biri ari inyuma y'ikibambazi atakimayindi, agashobora kubona saison A y'umwaka uza, akayibona saison A n'imitego izobamo n'ingene barayitegura. Nagiye numva abantu bavuga ngo ibitego byabo vyatwawe. Jewe ndavuga: "None sinabone bavuga ngo iserere ntimwasa ntimwari muzi ko atakirimo." Nagiye mbona hariya munsi y'Ubugarama ku Mubarazi, ugira ushiye ku Mubarazi, hatwawe nk'ihegitare nka 3, ibivu biraziba ibitero. Mugabo nari navuze nti tugire umuserege umwe ku buryo umuvu utazoronka aho uca. Je ndazi yuko ashobora kugwa imvura ikazobifurira byose. Mugabo ba bandi b'abamanaja bayakashana ivyo yivugira n'ibisanzwe, batwabereye kandi ivyo turabibona. Haca hazi gukura nta ruzi ruhari, yose n'amazi y'imvura yavuye muri iyo mihana. Iyo bagira umuserege umwe ntacyo byari kuba. Mugabo mu kutumva no kutumvira biratuma ihanga ricererwa urugendo. Dusabe rero umutima mweranda, dusabe Imana turungikire mutima aje mu ndongozi, abantu bose barengeje imyaka 50 atujemo, kugira ngo ubwa mbere ntitwihebure, kuko nikiremesha. Mutima mweranda niwe aremesha, ntitwihebure ngo twivyirambe. Hanyuma ubwira kabiri atwereke, aduhe umwizero w'iyo tuja, twese tubone ko iyo tuja ari heza, kandi atwereke ko Imana turi kumwe, atakamaro ko kwiranda, atakamaro ko kwihebura, kuko Imana iri kumwe natwe, kuko Imana yonyine irivugira iti: "Ntugire ubwoba, ndi kumwe nawe, turi kumwe, ntacyo uzoba, ndetse nakuremeye, naguhaye byose, ntugire ubwoba, turi kumwe nawe." Reka rero kuba abantu bihebuye, Imana turi kumwe, Imana y'Abarundi nihiye. None rero akatuvuze karamaze, ejo tuzosubira turonke akanya kiyaguye kugira ngo tuze turahanana ivyiyumviro gushikaho twese twaberanga, hanyuma Imana itwugururire irembo yaduteguriye, iryagure. Tugende neza twese tuhafitiye igihababu. Imana ibahezagire neza. Ayandi mashyi menshi cyane, amashyi gurutse mubyagurutse. Dushimire mubyeyi wacu nziza adushikirije, dukenguruka. Amashyi menshi, amashyi menshi, amashyi menshi cyane. Murakoze, Imana ibahezagire cyane. Ayandi mashyi mwaroshe, ayandi.